Hola, ¿qué tal amigos? Mi nombre es Dana Carlita Moreno Miranda. Soy estudiante del primer semestre de medicina en la Universidad de Guayaquil. El día de hoy hablaremos de tres temas muy importantes que son la presión arterial, el pulso arterial y la auscultación cardíaca. Bien, empezaremos por la presión arterial. Dana, ¿qué es la presión arterial? Muy bien. La presión arterial, o también se le conoce como tensión arterial o presión sanguínea, sabemos que la presión arterial es una medida de la fuerza ejercida contra las paredes de las arterias a medida que el corazón va a bombear su sangre al cuerpo. Ok. Pero tenemos que saber que la presión arterial está medida en milímetros de mercurio. Entonces, para medir la presión arterial vamos a tener dos valores. ¿Cómo es eso de los dos valores? Vamos a tener dos valores llamados sistólico y diastólico. Dana, ¿qué es eso? Muy bien. Muy fácil, chicos. La sistólica va a ser el número superior, es decir, la presión máxima que va a ejercer el corazón mientras late. O también le podemos decir el momento en el que el corazón se contrae. Y la diastólica, por el contrario, será el número inferior o la cantidad de la presión menor entre los latidos del corazón, es decir, la relajación del corazón. Entonces, si tenemos 120-80 milímetros de mercurio, sabemos que sistólica será 120, es decir, el número mayor, y 80 será diastólica, el número menor. Ahora, ¿cómo nosotros podemos tomar la presión arterial? Primero tenemos que tener en cuenta que para nosotros poder tomar la presión arterial debemos de asegurarnos algunas cositas, como por ejemplo que nuestro paciente haya comido, haya alimentado, se haya alimentado. Que nuestro paciente no haya ingerido bebidas alcohólicas o cafeína, también que no haya ingerido algún tipo de medicamento hipertensivo, que no haya realizado ejercicio físico o que no haya fumado. ¿Por qué se dice que debemos asegurarnos de que nuestro paciente no haya hecho estas cosas? Porque estos factores como el alcohol, el tabaco y el ejercicio físico pueden darnos una lectura falsa de la presión de nuestro paciente. También es importante que nosotros para tomar la presión arterial debamos utilizar dispositivos homologados, que nuestro paciente haya tenido reposo es muy importante para que la presión arterial sea verdadera. También es más confiable tomar la presión arterial en el miembro superior, o sea, en el brazo, porque será más fácil palpar la arteria radial. Ahora, ¿cómo debe estar nuestro paciente anatómicamente en una posición correcta para nosotros poder tomar la presión arterial? A ver, tenemos que nuestro paciente al momento de tomar la presión arterial debe permanecer callado, es decir, no debe conversar. Y debe tener el brazo extendido y apoyado sobre una superficie rígida a nivel del corazón. Es decir, que el brazo debe estar a nivel del corazón y el manguito de nuestro tensiómetro debe ser colocado sobre la piel, o sea que el brazo debe estar descubierto de ropa para nosotros poder tomar la presión arterial y obviamente debemos utilizar un manguito de tamaño adecuado para el brazo de nuestro paciente. Además, nuestro paciente debe tener los pies apoyados sobre el piso con un grado de 90, con la posición de las piernas en 90 grados. No debe cruzar las piernas, debe tener la vejiga vacía, como ya les dije,
puede ir al baño, debemos asegurarnos de que nuestro paciente no tenga la vejiga llena, o sea, no tenga ganas de orinar, y también nuestro paciente debe estar cómodo, es decir, apoyar su espalda contra el espaldar de la silla. Ahora, como la presión arterial es uno de los signos vitales de primer orden, tenemos unos valores muy importantes que nos van a ayudar para detectar o descartar ciertas enfermedades hipertensivas. Por ejemplo, tenemos que si nuestra presión arterial es de 100 milímetros de mercurio sistólicos y 60 milímetros de mercurio en diastólico, nuestro paciente tendrá una hipotensión. ¿Qué es la hipotensión? La hipotensión es la presión arterial en bajos, o sea, sobre los niveles normales. Es decir, que va a estar con una presión arterial muy baja. Entonces, como tenemos una presión arterial baja, también tendremos una presión arterial media. Pero también debemos saber que la presión arterial normal de nuestro paciente debe ser entre 120 y 129 milímetros de mercurio en presión sistólica y de 80 a 84 milímetros de mercurio en presión diastólica. Entonces, si ya dijimos que teníamos hipotensión, ahora tendremos lo que es la hipertensión o la presión elevada. La presión elevada está entre los valores de 130 y 139 milímetros de mercurio en una presión sistólica y en una presión diastólica de 85 a 89 milímetros de mercurio. ¿Cómo se considera a la hipertensión una enfermedad? Entonces vamos a tener que la hipertensión tiene dos niveles. El primer nivel será, como bien dije, la hipertensión de primer grado, que estará dentro del 140 y 159 milímetros de mercurio dentro de una presión sistólica y 90 a 99 milímetros de mercurio en una presión diastólica. Y en el grado 2 tendremos que la presión sistólica será de 160 hasta 179 milímetros de mercurio y la presión diastólica entre 100 y 109 milímetros de mercurio. También tenemos que nuestro paciente puede tener una crisis hipertensiva, que esto ya se considera una emergencia médica. La crisis hipertensiva va de mayor de 180 milímetros de mercurio dentro de una presión sistólica y mayor de 110 milímetros de mercurio en una presión diastólica. Bien, ahora como ya sabemos los conceptos básicos de qué es una presión arterial, cómo debemos tomarla, cuál es la posición correcta, qué debemos pedirle a nuestro paciente que haya hecho y qué no haya hecho para poder tener una presión arterial, la toma de una presión arterial correcta, procederemos a tomar la presión arterial, a realizar la práctica de la presión arterial. El primer paso para tomar la presión arterial es colocar el brazalete dentro del brazo de nuestro paciente, 2 o 3 dedos más arriba del codo. Nos aseguraremos que la válvula de presión esté completamente cerrada para que el aire no se escape. Con el dedo índice y medio palparemos la arteria cubital. En este caso lo voy a hacer con mis dedos sin necesidad de utilizar un estetoscopio. Inflaremos la perita 20 milímetros de mercurio más a partir del momento en el que hayamos dejado de sentir el pulso. Luego aflojaremos suavemente la válvula de presión para sentir el primer latido correspondiente a la presión sistólica, en este caso sería 110 milímetros de mercurio, y luego el segundo latido correspondiente a la presión diastólica, en este caso 80. Una vez hayamos obtenido la lectura correcta de nuestra presión arterial, aflojaremos por completo la válvula de presión para eliminar todo el aire de nuestro brazalete y así poderlo retirar de una manera correcta. Muy bien, ahora como ya sabemos cómo tomamos la presión arterial, procederemos a hacer el cálculo de la presión arterial media. Para hacer el cálculo de la presión arterial media, primeramente vamos a tener tres iniciales. TAS, la misma, que va a significar
tensión arterial sistólica o presión arterial sistólica, TAD, que significará tensión arterial diastólica, y TAM, que será la presión arterial media. Ok, ahora, la fórmula para calcular la presión arterial media va a estar dada de la siguiente manera. La presión arterial media será igual a la tensión arterial sistólica menos la tensión arterial diastólica, todo esto dividido para 3, y el resultado de este le sumaremos nuevamente la tensión arterial diastólica. Como nuestro paciente tenía una tensión arterial sistólica de 110 y una presión arterial diastólica de 80, lo que haremos es reemplazar los valores. Entonces, la tensión arterial media será igual a 110 igual a la tensión arterial sistólica menos 80, que será representado por la tensión arterial diastólica, dividido para 3, como nos indica la regla. Le sumaremos nuevamente 80, que será la tensión arterial diastólica. Ok, una vez que ya tenemos reemplazados todos estos valores por la fórmula que hemos dado, vamos a resolver la operación. Muy fácil. Entonces, nuestra tensión arterial media será igual a la resta de 110 y 80, que nos dará como resultado 30, dividido para 3, como indica la regla, sumado nuevamente 80, y que será la tensión arterial diastólica. Ok, como ya tenemos aquí, vamos a realizar la división. 30 dividido para 3 nos dará igual a 10. Aquí tenemos, nos dará igual a 10, y entonces le sumaremos nuevamente el 80. Entonces tenemos hasta ahorita que la tensión arterial media será igual a 10, que será el resultado de la división, más 80 representado por la tensión arterial diastólica. Entonces aquí lo único que nos resta hacer es realizar esta operación, que sería 10 más 80 nos daría igual a 90, y 90 sería el resultado de nuestra presión arterial media. Ahora procederemos a tomar el pulso arterial, o también conocido como frecuencia cardíaca. La frecuencia cardíaca es el número de veces que late el corazón dentro de un minuto. La frecuencia cardíaca puede ser tomada en diferentes zonas, como por ejemplo en la muñeca, explorando la arteria radial, y en este caso lo que yo estoy haciendo es tomar el pulso en la zona del cuello, explorando la arteria carótida con la ayuda de la yema de mi dedo índice y medio. Coloco sobre la zona anatómica donde se localiza la arteria carótida y con un cronómetro contabilizo las veces que late el corazón dentro de un minuto. Los valores normales de una frecuencia cardíaca para un adulto en reposo son de 60 a 100 latidos por minuto. Mi paciente tiene una frecuencia cardíaca de 90 latidos por minuto. Ahora palparemos el pulso temporal, en donde palparemos la arteria temporal. Luego palparemos el pulso carotidio, donde palparemos la arteria carótida. Ahora palparemos el pulso braquial, donde exploramos la arteria braquial. Luego el pulso radial, donde palparemos la arteria radial. Ahora palparemos el pulso femoral, donde exploramos la arteria femoral. Luego palparemos el pulso popliteo, donde exploraremos la arteria poplitea. Ahora exploraremos el pulso pedio, donde palparemos la arteria pedio. Muy bien, amigos, ya aprendimos presión arterial y pulso arterial. Lo último que nos falta aprender es la auscultación cardíaca. Primero, ¿qué es la auscultación cardíaca? Bien, la auscultación cardíaca consiste en escuchar los latidos de nuestro corazón, o sea, el tum-tac. Bien, ¿cómo vamos a escuchar el tum-tac?
Primero, para nosotros poder realizar la auscultación cardíaca, es necesario poseer un fonendoscopio o estetoscopio, porque este aparatito será el que nos ayuda a escuchar de una manera clara y precisa los latidos de nuestro corazón. Bien, los latidos de nuestro corazón son dos. ¿Por qué son dos? Como ya dije, el tum-tac. Ahora, el tum-tac es el primer latido cardíaco de nuestro corazón. Corresponde al cierre de las válvulas auriculoventriculares. Las válvulas auriculoventriculares son la válvula tricúspide y la válvula mitral. Y el segundo latido cardíaco va a corresponder al cierre de las válvulas sigmoideas. Las válvulas sigmoideas, como ya conocemos, son la válvula pulmonar y la válvula aórtica. Ahora, bien, para realizar la auscultación cardíaca, nosotros debemos saber ubicar los puntos de auscultación cardíaca o los focos de auscultación cardíaca. Estos focos son, los más importantes son 4. El primer foco es el foco aórtico. El foco aórtico se ubica en el segundo espacio intercostal del lado derecho en la línea del borde esternal. Y luego, el foco pulmonar va a estar ubicada a la misma altura en el mismo sitio, es decir, en el segundo espacio intercostal, en el borde esternal, pero del lado izquierdo. Bien, ahora tendremos el foco tricuspidio. El foco tricuspidio está ubicado en el cuarto espacio intercostal, asimismo en el lado izquierdo, en el borde esternal, cerca de la apófisis sifoidea. Bien, y el último foco que nosotros tendremos, el cuarto foco, va a corresponder al foco mitral. ¿Dónde está ubicado el foco mitral? El foco mitral está ubicado en el quinto espacio intercostal del lado izquierdo, en la línea medio clavicular. Ahora, como ya sabemos cuáles son los 4 focos de auscultación o los 4 sitios donde nosotros vamos a poner la campanita del estetoscopio para poder escuchar de manera correcta los latidos de nuestro corazón, acompáñenme a auscultar a un paciente. La manera correcta de utilizar el estetoscopio son las olivas hacia adentro para poder escuchar de manera correcta los latidos cardíacos. Para auscultar debemos colocar la campanita del estetoscopio de una manera directa hacia la piel, levantando la ropa de nuestro paciente. El primer foco a auscultar será el foco aórtico, ubicado en el segundo espacio intercostal del lado derecho en el borde paraesternal. El primer ruido corresponde al tum y el segundo ruido corresponde al tac. Luego auscultaremos el foco pulmonar ubicado a la misma altura en el lado contrario, es decir, en el lado izquierdo. De la misma manera escucharemos el tum-tac. El siguiente foco a auscultar será el foco tricuspidio ubicado en el cuarto espacio intercostal cerca de la apófisis sifoidea. De la misma manera escuchamos tum-tac. Y el último foco a auscultar será el foco mitral ubicado en el quinto espacio intercostal del lado izquierdo en la línea medio clavicular. De la misma manera escuchamos tum-tac. El tum-tac corresponde a que nuestro paciente tiene un corazón sano, ya que no existen ni tercer ni cuarto ruido cardíaco. Gracias.